Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun lansa programa Bolsa da Mãe Kondisionál tinan 2023. Lansamentu ne'e realiza iha MSSI Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 16 fulan Novembru tinan ne'e. Programa Bolsa da Mãe Kondisionál tinan 2023 ne'e sei implementa iha territóriu laran tomak, inklui RAEOA. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Ministra MSSI, Verónica das Dores. Faze agora, hamutuk, totál hamutuk, benefisiáriu ou alin-oan sira estudantes, hamutuk 7.694 pessoas. Deskulpa, 76.094 pessoas. Orsamentu totál ba pagamentu benefisiárius programa Bolsa da Mãe Kondisionál, 4.565.640 dólares ba totál benefisiáriu ne'ebé foin hato'o sai. Ida-ne'e mak atu hato'o informasaun ne'ebá, ao mesmo tempo mós, ami fó kedas informasaun ne'ebé hanesan, tanba karta ida-ne'e mai hanesan, la'ós ba Bolsa da Mãe de'it, maibé ao mesmo tempo mós ba ita-nia inan-aman idozu sira, ferik ne'ebé ita bolu ita-nia avó, ita-nia pai-mãe, ferik katuas sira ne'ebé oras ne'e la'o la dada. Iha ne'e pagamentu ne'e rua, iha velhice ou mós invalidez. Ida-ne'e maka ami hakarak fó sai, ami la temi tuir ida-ida, se ita-boot sira hakarak atu konfirma dokumentus maka ne'e, ninia detalle, ne'ebé maka ami lia, osan ne'e iha parte rua. Velhice ninia ne'e sei pagamentu to'o 27.246.000. Ne'e iha BNCTL, ne'e B1 nian. No mós iha osan ba invalidez, hamutuk 8.000.607 dólar, ne'e ba invalidez, tanba pagamentu rua ne'ebé la hanesan. Totál orsamentu iha BNU, iha tinan ida-ne'e halo pagamentu banku BNU, maka ne'e 35 milhões, deskulpa, 35.853. Se no kazu ha'u lee sala, ha'u husu deskulpa, maibé bele konfirma ho tékniku sira. Ao mesmo tempo, mós, Reportajen Celestina Falo, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.